Shiga hkam da la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning, April shata 9 ya, lamu kap shata, ra ta, shata 13 shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Seng kaw na hti shana tang madun sa wa na re. India mung jarit rai nga ai Namyung Pangsau mare hta lai wa sai ten jarit lai gun rai ni htaw shalai lu ai rai tim, mi shata hkum sai ya shani jarit mayan shim lam la nga ai Assam Rifle hpyen la ni hte laknak lang Naga hpyen hpung ni lapran gap hkat ai majaw, India jarit shim lam la nga ai hpyen la marai masum asak 13 hkrum mat ai majaw, jarit lam pat kau ya ai lam chye lu ai. Pangsau mare gaw Naga up hkang ginra muklung langai hku nga ai rai nna, gun rai hpe madung India mung maga na shang ai re. Mare masha nkau gaw bum yi, hkauna, namsi namsaw hpe kambau bungli galaw sha ai ginra re lam mung sagawn chye lu ai. Ya ten, gat seng, gat len ni hkan, gala jarit pat mat ai majaw, gun rai ni n nga wa ai re. Myen mung na htaw shalai la na nga yang mung, gun rai htaw mawdaw manu hpu ai sha n-ga, lamu marang a majaw, lam gyi, lam pat ai hte, hkrun lam mayak ni a majaw, mung shawa ni malu masha grau nna yak hkak wa na masa nga ai nga nna, ginra masha langai tsun dan ai re. Nkau mung shawa ni gaw gun rai ni hpe mari jahting da nna, manu shatsaw hte bai dut sha nga ai lam ni galaw nna, mari lu mali sha mung shawa ni a matu gaw yak ai hta grau yak hkak nga ai re hte, Naga laknak lang hpyen hpung ni mung shagrit shara jahkrat nna, shada da gumhpraw hta sha ai lam ni galaw ai nga nna matut tsun da ai re. Ndai zawn, gala mung jarit lam hpe galoi ten du hkra pat da na n chye hte, hkrun lam masa a majaw gun rai htaw shalai yak, gun rai n shang, ya na zawn aten galu wa yang, lanam shang de grau, mung mare masha ni a matu, malu masha ni yak hkak dut dang wa na masa nga ai lam, shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Sitkawn Mashin Dap kaw Hpakan hte Myitkyina lam kaba hku lung wa ai hpyen n-gun kaba hte Mawsiza, Namahpyin mare kata hkan hpyen kasu hkawm nga ai lam na chye lu ai. Lai wa sai April shata 7 ya shani kaw na mare kata lai wa lai sa mung shawa ni hpe sawk jep ai lam, mung shawa dum nta nkau hkan dap jung shara la ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, Hpakan Tama Kawng kaw nna mung, mung shawa ni nga ai mare kata de laknak kaba gap shadam ai lam ni nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Sitkawn Mashin Dap gaw April shata 7, 9 ya shani hkying 2 manit 30 PM aten hta Homalin nbungli dap na rawt ai jet nbungli lahkawng hte Subum mare baw kaw bawm mali lang jahkrat kau da nna, rocket hte mung gap gasat kau da ai lam nga ai re. Mung shawa hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, mung shawa dum nta hten za hkrum mat ai hte, Hpakan Tama Kawng kaw nna mung, masat 11 mama laknak kaba gap shadam ai majaw, Sawngchin mare na mung shawa marai kru hkala hkrum ai re hpe, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Uru ginwang ginjaw masat 9 daba KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn mung, hkam bawm kapaw bun ai lam, jung bawm jahkrat bun ai lam hte, hkap shingna gasat ai lam ni nga ai majaw, lai wa lai sa mung shawa ni sadi maja let hkawm sa na hpe, seng ang ai salang ni kawn tsun sadi jaw da ai re hpe, shi sawk sinna shi tang madun da ai. Hpakan ginra kaw dai ning na hkajaw poi hta KPDF hpyen la ni kawn, KPDF ရဲဘော်များက သင်္ကြန်သံချပ်ထိုးကာ တော်လှန်သင်္ကြန်, mung mare masha ni hkajaw poi hta kadai mung n shang lawm ga nga nna, n-gun madun lamang hpe galaw ai lam na chye lu ai. N-gun madun ai hta Sitkawn Mashin Dap ni woi awn galaw ai hkajaw poi hpe n ra sharawng ninghkap ai lam, KPDF စစ်အာဏာရှင်ဆန့်ကျင်ရေး တော်လှန်သင်္ကြန်သံချပ်အဖွဲ့က ပြည်တွင်းပြည်ပက ပြည်သူများအားလုံး စစ်ရာဇဝတ်ကောင် အကြမ်းဖက်မင်းအောင်လှိုင်ဦးဆောင်သော စစ်အာဏာသိမ်းအုပ်စုကို တော်လှန်ဆန့်ကျင်ကြရန် ပြည်သူလူထုအားလုံးနှင့် တော်လှန်ရေးအဖွဲ့အစည်းအားလုံး အတူတကွ စုစုစည်းစည်း ညီညီညွတ်ညွတ်ဖြင့် စစ်အာဏာရှင် အမြစ်ဖြတ်သည်အထိ တိုက်ပွဲဝင်ကြရန် သင်္ကြန်သံချပ်များဖြင့် တိုက်တွန်းနှိုးဆော်တတ်တဲ့ nga nna marawn n-gun madun ai re. KIA, PDF, NUG ni hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi awn zinum ai lam hta grau nna, awng dang lam lu la na matu hte, gasat poi shagu hta awng padang dip la lu na lam tsun marawn n-gun madun nga ai re hpe, Hpakan ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Sitkawn Mashin Dap galaw ai hkajaw poi kaw mung shawa ni kadai mung n shang lawm na matu hte, hkajaw poi shani hta Sitkawn Mashin hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai kaw shang lawm na matu, hkajaw poi garai n du shi ai kaw na laika pa hkan garan shakap ai re hpe shi sawk amun shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.